Hello, selamat malam kepada semua anda yang ada di sana. Pertama sekali, pihak kami ingin memohon maaf atas kelewatan kerana ada sedikit technical problem, masalah teknikal. Jadi, sebelum kita pergi kepada perbincangan, saya akan memperkenalkan ahli-ahli panel yang akan menyampaikan mesej mereka masing-masing. Dan apa terlebih dahulu, saya ingin memperkenalkan nama saya Moses P. Ampang. Saya merupakan salah seorang pengasas kepada NGO baru yang ditubuhkan di Australia dengan nama NGO Republic of Sabah North Borneo. Jadi sepanjang perbicaraan ini saya akan mengendalikan perbincangan ini, yang mana ia akan menyentuh 3 topik utama. Pertama tentang Sabahan nationalism, kedua tentang penentuan diri dan juga kepentingan untuk Sabah, dan yang ketiga mengenai isu-isu sosial Sabah dan Sarawakian di Australia. Jadi untuk panel pertama saya akan memperkenalkan Brother Atama. Okey, Brother Atama merupakan seorang wakil Dayak International Organization. Beliau juga adalah seorang duta kebudayaan di New York dan mewakili mempunyai 8 tahun pengalaman di dalam arena antarabangsa di PBB, United Nations dan juga Global. Beliau juga bekas wakil CSO ASEA, iaitu Civil Society Organization ataupun organisasi sivil global. Dan untuk pengetahuan anda juga, beliau merupakan beliau juga sebenarnya adalah artis tapi seorang aktivis. Panel kedua ialah Brother Alan, Encik Alan. Beliau merupakan seorang penganalisis politik. Beliau dalam aspek latar belakang beliau pendidikan, beliau memiliki degree dalam political science di UKM dan mempunyai sarjana di in international relation and strategic study daripada Otago, New Zealand University. Beliau juga merupakan seorang aktivis budaya dan juga merupakan penolong setiausaha KDCA. Dan panel yang terakhir iaitu Cik Elvira. Sis Elvira, beliau merupakan founder, pengasas kepada sebuah NGO yang ditubuhkan di Australia, iaitu Sabah Sarawak Borneo Native Organisation ataupun singkatan namanya adalah SSBNO, dan juga merupakan salah seorang pengasas kepada grup WhatsApp yang dikenali sebagai SSIA Admin, yang mana dalam mini grup WhatsApp beliau bertanggungjawab untuk berhubung ataupun menjaga kepentingan kebajikan Sabahan dan Sarawakian di Australia. Dan beliau telah melakukan banyak aktiviti kemasyarakatan yang telah memberi manfaat kepada Sabahan dan Sarawakian di Australia. Baiklah, untuk memulakan perbincangan ini, saya akan mempersilakan topik pertama, iaitu topik pertama ialah berkaitan penentuan diri dan pentingnya untuk Sabahan. Jadi topik ini akan disampaikan oleh Brother Atama Katama. Ya, Brother Atama Katama, dipersilakan. Okey, terlebih dahulu terima kasih Moses, Paul, Anap di Australia, dan organisasi yang baru sahaja ditubuhkan di Australia, Republic of North Borneo sebagai NGO di sana. Ini adalah satu masa yang amat penting untuk kita membuat kupasan berkenaan apa ini sebenarnya penentuan nasib sendiri, kerana baru beberapa hari kita di Sabah melihat satu respon yang begitu luar biasa, kerana
kita berada di dalam satu senario pandemik dunia COVID. Saya pikir kalau tidak ada pandemik ini, ratusan malahan ribuan orang akan keluar untuk mengekspresikan diri mereka, khususnya untuk menunjukkan sifat mereka berkenaan kemerdekaan. 31 hari bulan Ogos bukanlah hari kemerdekaan negara. Dia adalah hari untuk kita di Sabah untuk mengingati kembali bahawa terdapat sejarah penjajahan, dan penjajahan melepaskan jajahan mereka kepada satu kumpulan ahli politik yang kemudian mendirikan satu Dewan Undangan, Majlis Dewan Undangan, Sabah Legislative Council. Kemudian hanya 16 hari saja mereka melepaskan kuasa mereka sebagai Legislative Council untuk membuat satu persekutuan Malaysia tanpa membuat ucapan deklarasi dan deklamasi kemerdekaan, termasuk mana yang paling penting, mereka tidak menulis the Declaration of Independence. Negara-negara daulat yang merdeka semuanya mempunyai deklarasi kemerdekaan. Kalau di Amerika, the United States have a Declaration of Independence. England pun ada Declaration of Independence. Tetapi Sabah tidak ada Declaration of Independence. Ini dipersoalkan pelbagai pihak kenapa ini terjadi, khususnya historian kita. Tapi hari ini saya sampaikan satu kupasan lebih mendalam. Baik, begini. Semasa tidak ada kerajaan di Sabah ataupun di negeri Sabah ataupun North Borneo, nama yang dirujuk oleh orang asal yang mempunyai pemerintahan sendiri di Sabah sebenarnya adalah Pogun Tontolobon. Ini yang dinamakan Pogun Tontolobon. Tontolobon merupakan satu wilayah besar dusun yang mengelilingi Gunung Kinabalu. Jadi di dalam catatan sejarah lisan oleh pemegang wahyu, pemegang informasi, pemegang adat, ilmu, menceritakan kepada kita bahawa sebelum terjadi Sabah atau North Borneo, wilayah orang asal di Sabah dikenali sebagai Pogun Tontolobon, khususnya untuk masyarakat dusun. Masyarakat dusun ini pada kali pertama melihat orang putih pada tahun 1881 in the late 1800. Tetapi orang putih sudah mula menjejaki dunia menjadi penjajah bermula daripada tahun 14,000. Ya, kemudian dia datang kepada tempat kita secara jelas di Southeast Asia bermula 15 dan 16 tahun 16,000 tahun yang dahulu. Apa yang dilakukan oleh bangsa kulit putih daripada Eropah ini dipanggil sebagai penjajahan, colonization, dan ini terjadi kerana empire di Eropah sudah kehabisan sumber asli, malahan kayu ditebang sudah habis. Jadi mereka untuk mengupayakan empire mereka terpaksa ataupun secara rela menakluk dunia dan mencari tempat-tempat baru untuk mengambil natural resources ataupun sumber alam semula jadi. Jadi Spanyol dengan Christopher Columbus menjumpai benua Amerika, tetapi di situ Red Indian sudah ada. Mereka tiba dahulu di kepulauan Puerto Rico
Dan di dalam masa 1 minggu sahaja, mereka penjajah membunuh ratusan ribu orang asal di Puerto Rico. Tetapi kalau di bahagian kita di Pulau Borneo, the British and the Dutch mula mengambil hasil sumber asli kita tahun 18 hujung kurun ke-18. Pengambilan kayu balak di Sabah, di Borneo masih berlaku sekarang. Dan kita tahu di Sabah ada satu cerita yang sangat panas, yaitu ambil kayu balak daripada kawasan Pensiangan, Nabawan dan hutan simpan. Tetapi pengambilan kayu balak ini sudah berjalan ratus-ratusan tahun. Ada yang menggunakan natural resources ini untuk kekayaan mereka, untuk diorang punya empire. Dan atas dasar inilah saya mau sebut sedikit bagaimana kita mau melihat apakah penentuan nasib kita ataupun apakah nasib kita untuk Sabahan. Sekarang Sabahan adalah golongan masyarakat yang paling miskin di Malaysia. Hampir 60 ataupun 70% daripada penduduk di negeri Sabah tergolong di dalam tingkat B40. B40 bermaksud yang miskin dan miskin tegar. Sedangkan Sabah ada hasil bumi yang begitu besar. Nah, yang saya sebutkan tadi, bukan sahaja British mengambil hasil ini, tetapi syarikat-syarikat selepas British mengambil hasil-hasil kita sehinggalah sekarang. Jadi bayangkan kalau kita sebagai pemegang amanah kepada natural resources kita, sudah 100 tahun kita dimiskinkan, kita mau tahu apa konsep yang membuat kita miskin ini? Jawabannya adalah penjajahan. Nah, selepas penjajahan, kita dibagi satu dipanggil decolonization, di mana semua negara-negara jajahan British ataupun Spanish ataupun empire daripada Eropah dibagi hak untuk penentuan nasib sendiri untuk membentuk sebuah negara ataupun sebuah wilayah. Tetapi bagi kita tidak merasai penentuan nasib sendiri ini karena kita masih lagi ditekan dan kita diasimilasi dan kita punya natural resources, sumber hutan, sumber kekayaan alam kita semua diambil dan dengan itu tidak ada apa-apa yang dibagi kepada kita, dibagi share kepada kita yang membuatkan kita punya keadaan di Sabah begitu teruk dan terjejah sekali. Setiap 5 tahun, setiap 10 tahun ada satu rejim kerajaan yang masuk mengambil alih kerajaan yang lama, tetapi mereka juga mengutamakan sistem ekonomi penjajah di mana mereka menjual hasil tanah air kita kepada pembeli ataupun syarikat-syarikat besar asing luar negara dan tidak mengutamakan pembangunan untuk negeri sendiri. Pasal itu kita tertinggal, kita sangat-sangat tertinggal. Apatah lagi dengan kebanjiran pendatang daripada luar yang datang untuk mengambil bahagian untuk mengambil sumber ataupun untuk share, ya, untuk memperkongsikan mengongsikan dana-dana yang begitu kecil untuk negeri kita di Sabah dan Sarawak, dan mereka juga mendapat pelayanan ataupun khidmat untuk pembangunan seperti ini. Ini adalah ketidakadilan. Dan di sini maksud saya ada sejarah yang membuat kita begitu teruk sekali. Dan inilah jawapannya. Pada masa ini kita perlu sudah melihat penentuan nasib sendiri sebagai jalan keluar daripada kemelut yang cukup tidak baik ini untuk kita di Borneo, khususnya di Sabah. Di dalam sejarah imperialis, ya, di mana kuasa-kuasa asing datang untuk mengambil harta negara dan kekayaan kita, pada masa ini Sabah menghadapi dua tingkat imperialis atau
sistem kapitalis. Baik, sistem kapitalis ini adalah ekonomi di mana orang yang sangat kaya boleh mengambil apa-apa saja di tempat kita asalkan dia dapat berkuasa ke atas ahli-ahli politik, berkuasa ke atas sistem ekonomi di tempat kita, dan mengaut keuntungan daripada sistem tersebut. Jadi di dalam sistem kapitalis di Malaysia ada dua tingkat. Satu, sistem kapitalis daripada Malaya. Pasal itu kawan-kawan di Sabah semua bilang, ini company dari Malaya pergi ambil kita punya tanah. Company daripada Semenanjung mengambil kita punya tanah. Itu betul. Kerana sejarah British, dia meninggalkan satu syarikat dipanggil Sime Darby. Sime Darby, dan itu diambil alih oleh pemilik hartawan, orang-orang kaya di Semenanjung ataupun di Malaya, dan kemudiannya syarikat ini mengambil ratusan ribu ekar tanah di Sabah dan Sarawak. Itu satu contoh penjajahan melalui tinggal 1 minit lagi. kapitalis. Kemudian ini membuatkan kita tidak berupaya. Macam mana kita punya cara melawan menggunakan strategi politik, mengatur politik, membuat political party, berlawan di dalam pilihan raya dan sebagainya. Ini masih lagi sentiasa ada. Lebih-lebih sekarang di mana kuasa di dalam tangan kerajaan Syafiq Abdal selama 2 tahun, terlalu banyak natural resources kita, sumber asli daripada negeri Sabah yang ditadahkan, diberikan kepada syarikat-syarikat kapitalis ini untuk mengambil tempat kita, mengambil natural resources kita, dan dengan kuasa duit daripada antarabangsa ini menjamin bahawa orang asal, orang biasa, orang kecil-kecil di Sabah, golongan B40 sentiasa akan berada di tahap kemiskinan. Jadi ini adalah ketidakadilan yang sangat besar yang terjadi kepada Sarawak dan Sabah kerana sistem ini masih tidak berubah. Jadi untuk pusingan pertama ini, saya kasih sinopsis, saya akhiri dengan kita perlu satu system change, perubahan sistem. Perubahan sistem ini perlu kerana selama 60 tahun ini sistem kapitalis yang mengawal segala ekonomi di Malaysia, khususnya juga di negeri Sabah. Semua kita punya sumber asli dimiliki oleh tauke-tauke yang besar, bukan oleh kita, rakyat yang biasa. Jadi ini adalah kupasan untuk first round daripada saya. Terima kasih, Moses. Okey. Terima kasih Berada Atama kerana memberikan satu penjelasan, penerangan tentang penentuan diri dan juga pentingnya untuk Sabah. Baiklah, tanpa membuang masa, kita beralih kepada topik kedua, iaitu isu kes statistik dan juga isu sosial Sabahan dan Sarawakan di Australia yang mana akan dibentangkan, akan diberikan penjelasan oleh Sis Alvira. Dipersilakan Sis Alvira. Hai, selamat malam semua. Terima kasih Moses. Sekarang kita guna bahasa Sabah lebih selesa untuk semua cara penyampaian mudah difahami untuk orang kita lah. Di sini tujuan webinar kami adakan untuk bicara berkaitan nationalism, self-determination of indigenous people, sama apa yang menyebabkan orang-orang kita tidak mampu untuk reach level di mana kita patut claim justice. Okey, sekarang saya mulakan dengan nasionalisme, di mana setiap aktivis memang akan bermula dengan tugasan aktivis dari hati, dari
kejadian yang disaksikan yang berlaku di tempat kita. Jadi kita maukan perubahan. Kita maukan perubahan, tapi kita tidak boleh duduk diam kalau betul kita perlu perubahan. Jadi kita kena reach orang kita. Macam mana cara kita mau reach orang kita? Sama ada kita di Sabah atau di Australia, kita kena reach juga orang kita untuk educate orang kita, ubah mentality. Sebab sekarang orang kalau mau cakap orang kita maju, travel ke luar negara sampai Australia, yang sebenarnya tidak. Orang kita semakin backwards disebabkan dengan case-case sosial yang membuatkan orang kita semakin hilang fokus sama real things that matters. Case Sabahan, di mana kita harap orang kita bila sudah travel luar negara, mentaliti orang kita akan terbuka. Kita sepatutnya belajar di negara orang, political education, macam mana political system di negara orang, kita patut belajar. Dan kenapa negara Australia maju? Kamu tidak rasa jealous kah? Orang-orang SSI, orang Sabahan Sarawak di Australia, kamu tidak rasa jealous kah? Kamu sampai di negara Australia, di negara terlampau maju. Tapi kamu hanya bangga, tapi tidak ada daya usaha untuk kasih maju tempat kita sendiri. Disebabkan kita masih lagi struggling, economic struggling. Orang kita datang Australia hanya seeking for economic opportunity. Kalau kita cakap pasal justice, yang penting dapur saya ada isi, yang penting poket saya ada duit, itu saja orang kita. Jadi sampai bila? Kita kena coba mentality, kita kena coba ubah mentality kita, di mana case-case kalau mau cakap statistik, kalau mau reuse statistik yang last year memang tinggi, tapi this year diingatkan case semakin rendah. Tapi terlalu untuk case paling teruk tahun 2020 ialah case penderaan yang mungkin terlalu sensitif untuk kita expose. Tapi kalau orang kita hanya fokus sama masalah social problem di mana bila masalah kita mau kasih improve diri kita. Kita hanya fokus patut pun di sini datang Australia kena abuse oleh subkontraktor, kena tipu banyak. Kerja tiada visa. Lepas tu kena abuse, tidak kena bayar gaji, accident di tempat kerja, kena terpaksa hantar balik, tiada insurans sebab tiada visa. Macam itu murahkah nilai maruah, nilai nyawa orang kita yang datang pergi kerja di luar negara? Kamu tidak berusaha, orang kita tidak coba untuk berusaha apply visa, jadi education level kita masih rendah. Jadi kalau kita mau cakap self-determination, macam mana kita mau cakap berkaitan self-determination kalau orang kita sendiri tidak mampu protect diri sendiri dari kena abuse subcontractor? So, orang kita tidak Human Rights Declaration, ada 27 Human Rights Declaration under United Nations yang menjaga hak-hak asasi manusia. Kamu boleh bersuara. Siapa abuse? Kita boleh bersuara melalui undang-undang. Kalau kita kena abuse oleh subcontractor, kita boleh seek authority di mana polis akan ambil tindakan. Tapi kalau orang yang lebih tinggi abuse kita, contoh orang kita, indigenous people di Sabah, kena abuse oleh kerajaan. Kamu sampai hati nggak tengok kamu punya bangsa kena abuse macam tu? Kamu tidak sadar bangsa kamu makin pupus. Jadi masalah kita sekarang adalah orang kita, mentality orang kita. Orang kita senang berpecah belah, tidak unite semua. Jadi kalau kamu mau cakap, ini NGO Sabah Sarawak Borneo Native hanya fokus indigenous people, orang Kadazan Dusun Murut Rungus, ini IBAN, tidak. Kita coba susun admin SSIA as a community keeper. Ya, we are indigenous people, looking after our indigenous people di Australia. Tapi dalam masa yang sama kita look after kita punya orang Sabah Sarawak. Regardless apapun agama, regardless apapun bangsa dorang. Sebab kita mampu. Kita mampu bangsa, kita mampu untuk jaga
citizen. Jadi kalau kita mau cakap pasal self-determination, sedangkan kita masih belum mampu untuk jaga diri kita. Kita masih kena abuse oleh subkontraktor. Kita masih kena tipu. Rampasan kes-kes yang contoh kes-kes di Australia yang membuatkan orang kita masih terkurung di dalam ini kepompong visa, masalah visa. Sebab orang kita tidak mampu apply work rights. Sebab education level kita terlalu rendah. Jadi kita kena question education level di Malaysia, di Sabah. Siapa kontrol education level di Sabah? Kenapa orang kita tidak mampu apply work rights di Australia? Kenapa? Jadi kalau terlalu tinggi illegal immigration, illegal people di Malaysia, di Australia melibatkan orang Malaysia, orang Sabah Sarawak. Orang Malaysia, artinya Malaysia ada masalah dalam pengeluaran untuk mendapatkan work rights, di mana kita punya education level tidak setaraf untuk reach itu work rights application. Jadi kita kena improve di sana. Kenapa negara lain boleh bersaing, kenapa tidak kita? Tapi kepada semua yang sudah sampai di Australia, kamu ada peluang untuk improve tanah kamu, macam mana kamu nampak developnya di sini Australia. Tangan kamu mau travel luar negara, kamu bawa pulang, sia-sia kamu bawa duit saja pulang. Invest duit kamu sama education. Invest, sebab sekarang nih, situation di Sabah sekarang, kita tidak tahu undang-undang. Kalau orang tua-tua zaman dulu cakap, belajar membaca, belajar mengira, supaya kita tidak kena tipu. Supaya kamu tidak kena tipu. Mesti pergi sekolah, mesti belajar membaca. Zaman sekarang, zaman 2020 sudah. Bukan membaca saja. Kamu mesti tahu undang-undang. Kita semua wajib tahu undang-undang. Supaya kita tahu bila masa kita kena abuse oleh sesetengah pihak, kita tahu macam mana prosedur untuk kita buat report. Kalau kita kena abuse oleh orang biasa, kita report polis. Tapi kalau kita kena abuse oleh kerajaan, ada international authority. Tapi orang kita belum reach itu level di mana kita mampu reaching international authority untuk report. Sebab tu kita masih dalam usaha untuk educate orang kita. Tapi macam mana kita mau educate orang kita kalau political system di Malaysia, di Sabah kena invite untuk kasih pecah-pecah orang kita sendiri. Kadang dusun mulut rungus. Kalau sedih, kamu tidak sedih kah? Kalau orang luar tengok kamu insult orang Sabah Sarawak, sama saja. Kamu semua nih tinggal atas pokok, dia cakap. Tapi orang kita masih lagi menjatuhkan satu sama lain. Sampai bila? Sampai bila orang kita? Kalau memang sedih, sebab ada di antara kita yang di Sabah tidak tahu condition, situasi di Sabah sekarang. Kita hanya mengharap orang sejak yang penting selamat, yang penting selamat. Jangan jadi blind follower. Kita kena buat research siapa yang kamu mau letakkan kepercayaan kamu. Besok kamu kena gadai, kamu merempat. Kita tahu tak? Tanda kita hilang. Kalau one more minute. Sebab kalau kita mau cakap pasal nasionalisme, sejak bila wujud, sejak terlalu banyak rampasan tanah berlaku di Sabah. Tapi orang kita, yang penting bukan tanah saya kena rampas. Satu lawyer yang betul-betul buat saya tergerak hati mau jadi aktivis. Nama itu lawyer Kong Hong Ming, orang Cina. Balik nama dia sejak pergi tolong orang dusun sana sini, orang kampung, rampasan tanah. Tidak minta bayaran apa-apa. Kenapa orang Cina boleh buat macam tu? Kenapa orang kita sendiri tidak mampu buat macam tu? Sedangkan orang kita banyak profesional legal di Sabah. Kenapa sampai bila kita tidak mau educate satu sama lain? Sampai bila kita mau kasih tinggal itu sifat jealousy satu sama lain? Orang lain improve, kita jealous. Sampai bila kita mau ada itu mindset, mentality. Memang kita susah mau unite. Memang orang luar sentiasa senang kasih pecah belah orang kita. Guna politik saja.
Jadi yang menyedihkan di sini, di mana kita tidak tahu, orang kita masih tidak tahu International Declaration on Human Rights for Indigenous People under United Nations. Yang paling penting, recognizing urgent needs, especially to indigenous people rights, to their lands, territory, and resources. Di sana sepatutnya kita tahu untuk protect kita punya tanah. Bukannya bila British datang ke Sabah, menjajah Sabah, kasih kenal kita money system survive, guna keuangan. Semua suka duit, tapi kita punya survival spirit kita sudah hilang. Kita cakap keturunan headhunter, kita bangga saja kita keturunan headhunter untuk tembiran-tembiran saja, tapi sebenarnya survival spirit kita sudah hilang. Alright, sis. Kita masih terlalu bergantung sama kerajaan. Kita tidak boleh terlalu bergantung, dan kita kena improve. Selagi kita tidak improve kita punya orang dan mentality kita untuk ambil tahu declaration untuk protect orang kita, undang-undang negara tanah kita, selagi itulah kita akan sentiasa di dalam kelompok dipermain-mainkan oleh political party untuk memecah belahkan orang kita. Sebab orang kita sekarang hanya, sekarang ini saya punya parti politik, saya punya parti, main tikam main judi saja. Ini berkaitan future kita, future. Oke, sis, terima kasih untuk perkongsian. Oke, Dan thank you, Moses. alright, dan kita akan dapat beralih kepada speaker yang seterusnya, panelis yang terakhir, yaitu Brother Alan Dumbong, yang akan menyampaikan message tentang Sabahan nationalism. Jadi dipersilakan, brother. Ponsiko Moses, kepisenangan, kepisunduan, konsikan, tensenan, yaku Alan Dumbong, maboras matari di Auckland, New Zealand, baina. Oke. Menarik apa yang dikatakan oleh Atama tadi dan Emily. Macam mana kita mau pikirkan benda-benda begitu? Bukankah itu satu yang menyedihkan? Kenapa kita punya orang macam terhimpit, terpinggir, dan macam tiada kedudukan? Orang bilang dari kenaikan sampai keturunan tiada kedudukan. Mengikut bukan sejarah lah, macam cerita-cerita, kita tiada ini indigenous di Sabah, macam tiada, diorang bukan datang dari mana-mana bah, original di sini. Kalau mungkin diorang datang ke sini pun probably like 5,000 years ago. Dari 5,000 years ago sampai sekarang, 5,000 years, kita masih lagi di takok lama. Kenapa ini? So, apa yang saya mau cakap hari ini ialah nationalism Sabahan. Adakah ini nationalism Sabahan? And what do you understand by nationalism? Kan? Sejak akhir-akhir ini banyak orang cakap MA 63 20 points, Dr. Jeffrey lah yang cakap daripada tahun 87 lagi 85 lagi 20 points. Lepas tu berkembang menjadi MA 63. Lepas tu tahun lalu Kerajaan Pakatan Harapan coba reinstate yang satu provision dalam perlembagaan persekutuan, tapi what they are trying to say is like mesti ada equal status Sabah, Sarawak, Tanah Melayu. Tetapi itu tidak dapat diluluskan karena masih ramai yang tidak bersetuju dengan perkataan itu yang dikatakan tidak mencapai tujuan yang sebenarnya, macam bermain-main dengan perkataan sahaja. Oke, so setelah 57 tahun dalam Malaysia, kita
masih bercakap tentang ini. Dalam PRN yang sekarang ini, akan datang ini, kita bercakap tentang agenda Borneo, agenda Malaya, kan? Kenapa ini ada begini? Artinya ada sesuatu yang kalau Indonesia cakap, orang Indonesia bilang, nggak beres Pak, nggak aman. Maksudnya ada konflik, ada jurang, ada kepincangan dalam sistem yang kita ada. Dan tadi Atama ada mengatakan tentang sistem. Dan dia mengatakan tentang imperialisme yang dulu, dan probably ada new imperialism lagi yang bukan datang dari jauh. Dan mengikut teori-teori politik, ada ini dikatakan metropolis satellite theory, mengatakan bahwa kerajaan pusat akan menghisap, siphon out, sumber-sumber di peripheral states, negara-negara yang dikeliling. Kalau dulu British datang ke Asia Tenggara mengambil sumber-sumber untuk membina kota London. Sekarang sumber-sumber di Sabah, Sarawak diambil untuk membina Kuala Lumpur. Highway di Kuala Lumpur. Bukan highway di Putatan, bukan highway di Renau. Kan? So, dulu London ambil, sekarang KL ambil. Okay? So now nationalism is apa? Apakah semangat nasionalisme ini? Nasionalisme adalah satu cara pemikiran yang menyeru bahwa sesuatu kumpulan manusia itu seperti kumpulan-kumpulan etnik seharusnya bebas mengurus diri mereka sendiri. Satu lagi definisi nationalism merujuk kepada the identification with one own nation and support of its interest, tanpa mengambil kira kepentingan orang lain, negara luar. Kita pentingkan kepentingan kita. So, nasionalisme ini pada asasnya merujuk kepada aspirasi sebuah negara macam Sabah, Sarawak, Borneo, untuk menentukan nasib dan masa depan sendiri. Masa depan sendiri yang untuk apa? Masa depan sendiri yang bebas daripada belenggu penjajahan. Di mana kita makan nasi, kita bebas makan nasi. Kita minum tapai, kita bebas minum tapai. Bukan, kita mau minum tapai, orang mau pergi kacau kau, pegang itu tusuk. Macam kau mau makan, orang mau pergi ajar kau macam mana mau makan. Kita tidak mau begitu. This is our land, we have been here for 5,000 years, kurang-kurang, barangkali. Kalau kita tidak pun kekal di sini, lahir di sini, kenapa orang lain masih mau tunjuk? Jadi kita tidak suka ini. Anybody tidak suka begini. Dan United Nations telah memberi pengiktirafan kepada hak indigenous people untuk self-determination. So kita bersuara ini adalah sebagai menyahut seruan United Nations. Dan indigenous seluruh dunia sekarang semua sudah mau berdiri menuntut hak-hak mereka yang ditindas ataupun diketepikan atau dipinggirkan. Oke, jadi banyak jenis tafsiran nasionalisme ini. Jenis nasionalisme antaranya ialah ethnic nationalism, berdasarkan etnik ya. Satu lagi berdasarkan kepada liberation nationalism, semangat untuk membebaskan diri. Kan? Satu lagi state nationalism, semangat untuk membina negara sendiri tanpa dikawal oleh kuasa-kuasa luar. Apa perbezaan nationalism dengan patriotism? Dua-dua kita mau nih. Patriotism pun kita mau, nationalism pun kita mau. Patriotism lebih kepada kau cinta kebudayaan kau, negeri kau, geografi kau. Tapi cinta saja. Kau mau protect, mau conserve. Tapi cinta saja. Kita tidak mau kuasa kalau patriotism. Tapi kalau nationalism, kita mau kuasa. Karena tanpa kuasa, we are voiceless,
powerless, apalagi helpless, hopeless. Kan? Kita tidak dapat menentukan masa depan sendiri. Macam Elvira cakap tadi, Sabah kaya dengan resources. Tapi ribu-ribu, mengikut estimate saya mungkin ada 5.000 Sabahan di Australia. Jadi PTI, diorang masuk sana, turis, lepas itu overstay. Nasib baik, diorang ada alasan karena ditindas di Malaysia, tiada kerjaan Malaysia tidak dapat menyediakan pekerjaan, mereka telah mendapat protection visa atau bridging visa yang masih dalam keadaan yang belum pasti. Dan mereka di sana berbekalkan dengan pendidikan yang ada dari Malaysia, tidak cukup tingkatan 5, barangkali ada degree, pun masih menghadapi masalah memahami undang-undang di Australia untuk mendapatkan to lodge application. Karena apa ini? Sistem pendidikan di Sabah pun masih rendah. Oke? So dalam nasionalisme ada peringkat-peringkat banyak antara bangsa, state dan etnik. Dan kenapa timbul ini nasionalisme? Pasal ada satu cendekiawan karena panggil Johan Galtung. Dia panggil ini structural violence. Dalam hubungan antar federal state relation ini sekarang ini ada structural violence, ada kepincangan dalam struktur, dalam sistem pentadbiran Malaysia, sistem political Malaysia. Oke? Banyak social inequalities, unemployment, discrimination, hospital tidak disediakan, education masih di tahap yang rendah. Ditambah lagi dengan corrupt system. Okay. So, kita mau self-determination, kita mau satu negara yang kita bebas buat sesuatu, kita bebas create our own job, tidak perlu datang pergi Australia, semua orang balik Sabah, develop Sabah. Karena Sabah adalah yang cantik yang kita mau. Tapi setelah 57 tahun masih lagi. So sekarang ini, saya mau share kamu satu perkara. Kejap ya. Oke. Ini. So kita, apakah aspirasi harapan Sabahan? Apakah yang Sabahan mau sekarang ini? So kita ada dikotomi aspirasi politik Sabah. Ada dua ekstrim yang kedudukan kita Sabah sekarang. Satu ialah sebelah kiri kita ialah KL mau asimilasikan Sabah. Hello brother, sorry maaf nampak ganggu. Hello. Tidak nampak? Kami tidak nampak tuh slide ya. Oh, oke. Tidak apa-apa. Double click. Tidak apa? Tidak apa. Coba kasih tutup dulu tuh folder. Oke, tidak apa. Ya. Oke, saya cakap saja. Oke. Ada dua ekstrem, satu kiri, satu kanan. Oke. KL sebelah kiri, KL mau asimilasikan Sabah Sarawak menjadi salah sebuah negeri dalam 14 negeri. Setaraf dengan Perlis. Satu lagi ekstrem yang kita mau, yang agenda Borneo, ialah kita mau Sabah Sarawak bebas, independen daripada kuasa luar. Bila kita membuat, so ada ini dikotomi. Tapi mana kedudukan kita sekarang nih? Ada orang yang mau equal status di tengah-tengah. So kita boleh bergeraklah. Adakah kita mau pergi ikut KL kah? Ada kita mau independen kah? Ada kita mau di tengah-tengah kah? Oke. So inilah mengikut aspirasi rakyat, ada yang mau ikut KL, ada yang mau tinggal di tengah-tengah, ada yang mau independen. Siapa yang banyak? Mana yang satu yang populer? Hello brother. Masa sudah sudah sampai pun, tapi boleh bro kongsikan sekali lagi melalui share screen, bro klik di tengah-tengah, bro klik itu slide.
Sebab tidak, Pak. apa penting itu informasi yang ingin disampaikan? Tidak, Pak. Saya coba kasih apa yang langkah seterusnya yang kita buat. Oke. Orang bilang a journey of 1,000 mile beginning with the first step. So, kita punya KL suka atau tidak suka, kita punya perjuangan untuk membebaskan diri kita daripada belenggu, daripada penindasan, kita mesti teruskan. Karena kita tidak puas hati dengan apa yang ada sekarang. Oke. Penganggur pun ramai, banyak orang lari, PTI pun banyak masuk. Jadi kita menjadi pelarian di tanah sendiri. So kita tidak mau, banyak kita tidak puas hati. Oke. So hakikat politiknya ialah there is an alignment and realignment of states. Negara-negara saling bertukar-tukar sempadan. Kita tahu dari sejarah Sriwijaya, Tanah Melayu di bawah kerajaan Siam, Jepun, Inggris. Jadi ini political dynamic akan berterusan. Dia begitu cair. Jadi perubahan sempadan politik itu berubah dari masa ke masa. Okay? So tidak orang boleh kontrol nih. Tidak orang boleh kontrol. Okay? So when comes the right time, right place, right environment, right people will be independent. When is the time? We are not sure. So in the meantime, we got to educate ourselves, as Elvira said. We got to do whatever is necessary untuk memperbaiki kehidupan kita, meningkatkan ekonomi kita, meningkatkan pendidikan kita, memahami adat istiadat kita. Dan satu lagi, yang terakhir ialah kita harus sadar bahwa ada dua ancaman kepada aspirasi kita ini. Satu, dalaman. Dalaman ialah kita sendiri. Jangan kita main-main, gamble kita punya kehidupan. Jangan main-main, jangan mengginum saja. Betul-betul. Kalau mengundi, jangan karena 50 ringgit, hanya karena janji-janji, perkataan-perkataan sekiranya kami memerintah lagi, sekiranya kami, jangan percaya itu. Build your capability, capacity building. Ya. Satu lagi ialah external threat. Kita tahu ini ada 4 penjuru, satu dari China, satu dari Philippines, satu dari Indonesia. Indonesia ada 2 serampang, satu dari Sulawesi, satu dari Kalimantan bila Jakarta dipindah, capital city dipindahkan ke Kalimantan. Dan satu lagi dari KL. Orang KL alih-alih politik, dia orang banyak duit. They can get access to a lot of resources. Jadi orang Sabah tidak ada duit. Jadi bila dia orang pergi Sabah, dia orang tabur duit, kita jadi gila. Gila. So we got to build our resilience under this COVID. Semua RE. Apapun semua RE. Rejuvenate, resilience, apa lagi? Revitalize, re-strengthening, revolution. Oh tidaklah, bukan revolution. Itu main-main saja. Semua RE lah kan. So tinggal dari bain apa polsiko konsikan tensenan. Oke, terima kasih ya Brother Alan. Jadi sebentar tadi kita telah mendengar pandangan, penjelasan dan juga perkongsian daripada 3 panelis untuk 3 topik yang berbeza. Masing-masing mereka mempunyai message yang tertentu, mempunyai tekanan kepada message yang ingin disampaikan kepada anda semua. Baiklah, saya ingin bertanya dengan Brother Atama. Brother Atama berkongsikan tentang sejarah, tentang imperialism, dominasi, manipulasi, kapitalisme yang sedang berlaku di Sabah. Dalam kesemua perkara ini, apakah yang boleh Brother Atama sampaikan mesej yang jelas, ringkas kepada Sabahan untuk mau menyimpulkan mesej keseluruhan anda ini? Silakan. Okay.
Okey, kepada semua yang menonton ini, sebuah Sabahan dan Sarawakian dan pasti ada yang menonton daripada Kalimantan. Okey, so Pulau Borneo sebagai satu pulau yang begitu kaya raya dengan sumber asli, kita mesti ingat sudah 100 lebih tahun cari gali minyak berlaku di Borneo. Dan di dalam krisis alam, eco crisis, climate change crisis, ini terhasil daripada karbon. Ya, karbon Maaf, itu brother. Siapa berikan 2 minit untuk menyimpulkan? Oke. So kita berada di dalam krisis yang alam, krisis alam sekitar. Air semakin naik sebab ini carbon, pasal ini pemanasan global. Ini terjadi dan di Sabah dan Sarawak dan di Borneo ini menjadi satu pemain utama ataupun mangsa kepada sistem kapitalis dunia ini, karena minyak yang diambil, minyak sawit yang dihasilkan dibawa ke pasaran antarabangsa dan tidak kembali kepada kita. Pasal itu kita semua di seluruh Pulau Borneo ini, kalau saya tidak silap ada 30 juta penduduk di Pulau Borneo ini, kita tertekan begitu kaya kita punya pulau tetapi kita tidak maju seperti tadi Alan yang cakap. Tetapi di masa yang sama kita harus benar-benar serius untuk bertanyakan soalan ini. Berapa banyak orang di dalam masyarakat kita yang menjadi pengkhianat kepada aspirasi kita sebagai orang-orang yang inginkan penentuan diri ataupun kemerdekaan. Kerana itu rumput tidak boleh bergoyang kalau tidak kena tiup. Jadi maksud saya di sini ada ramai juga orang-orang kita yang menjual kita kepada bangsa lain, kepada orang luar. Kalau dulu ada yang menjual kepada British, ada yang menjual kepada Jepun semasa perang Jepun, kemudian ada yang menjual kepada Persekutuan Malaysia. Dan mereka-mereka semua ini sebenarnya adalah satu di dalam kumpulan penjajahan ini. Dan suara kita orang-orang kecil mesti membezakan siapa yang boleh bantu kita untuk penentuan nasib sendiri ataupun merdeka ini, ya. Kita tidak boleh harap orang lain. Kita mesti buat daripada kita sendiri. Dan syukur sekali kita ada sejarah di mana di Sabah orang dusun, orang asal daripada dulu lagi melawan kuasa imperialis, melawan penjajahan, melawan semua. Jadi kita kembangkan semangat itu dan terus berjuang di atas sebab untuk defense, mempertahankan tanah air kita, mempertahankan tanah adat kita, tetapi di masa yang sama kita mesti sedar bahawa kita di dalam satu bahaya yang sangat-sangat besar. Dalam masa hampir beberapa tahun saja lagi akan datang, habis kita kalau kita tidak mula berfikir dan kita tidak menganjurkan, kita tidak organize ourselves. Saya sentiasa bersama-sama kamu semua dan sentiasa saya membuat ucapan-ucapan di tingkat PBB ataupun di tingkat internasional untuk mewakili suara kita. Dan akhir sekali Moses, saya lihat satu video apa yang jelas berlaku di Sabah baru-baru itu yang kemarin-kemarin dulu. Ada satu kumpulan pencinta adat, semua pakai baju merah, semua ikat kepala merah. Dia orang tampil pergi di Batu Sumpah dan bagi saya ini adalah petanda satu revolusi sedang membara, satu revolusi sedang terbina hasil daripada kesungguhan untuk menentukan nasib sendiri sebagai orang asal di Borneo, khususnya di Sabah. Saya berhenti di sini. Terima kasih Moses untuk peluang ini. Oke, terima kasih ya Brother Atama atas kesimpulan yang ringkas dan padat. Oke, baiklah. Saya ingin mempersilakan Sis Elvira untuk memberikan kesimpulan daripada mesej yang disampaikan sebentar tadi, yang mana di dalam mesej tersebut Sis Elvira ada mengatakan tentang kurang pendidikan, kurang kesedaran, kurang kurang bertanggungjawab terhadap diri dan juga masa depan, dan juga kelekaan, keutamaan bila berada di Australia yang hanya memfokuskan kepada kepentingan diri.
difahamkan memang itu adalah normal, walau bagaimanapun keberadaan Sabahan dan Sarawakian yang berada di Australia, jikalau mereka tidak memanfaatkan keadaan ini, bila balik Sabah tidak ada apa-apa yang berubah, sama saja. Jadi kita persilakan Sis Elvira untuk menyimpulkan dalam masa 2 minit. Terima kasih. Oke, terima kasih Moses. Oke, seperti yang kita semua tahu, tamadun manusia, hidup kita letaklah umur usia kita semua. Kita letak 100 tahun. Dalam masa 100 tahun, apa yang kamu buat? Takkan kita mau sia-siakan sejak 100 tahun itu. Sama seperti kalau kamu ada peluang datang sini Australia, di mana sepatutnya kita ada peluang untuk develop tempat kita sendiri, macam mana maju macam di sini Australia. Dengan cara kenapa orang Australia maju, kenapa kita tidak? Kita kena sentiasa bertanya, kenapa? Kita sentiasa perlu belajar. Every day is a learning process. Setiap hari kita belajar sesuatu yang baru. Kenapa kita baca sejarah-sejarah lepas? Kenapa kita tidak cipta sejarah kita sendiri? Kenapa kita letakkan kita punya sejarah di tangan orang lain untuk tulis nasib kita? Kenapa kita tidak tulis nasib kita sendiri? Jadi, sama juga macam kita travel pergi sini Australia. Education sini Australia boleh dikatakan lebih murah daripada di Malaysia. Kalau sesiapa yang kerja di farm di sini Australia boleh dikatakan mampu untuk develop diri dengan education yang kamu mampu bayar di Australia. Sekiranya kita mau perubahan, sekiranya kita mau develop orang kita, bangsa kita, diri kita, sebab sekarang kita tidak mampu, kita betul-betul tidak matang dalam membuat keputusan politik. Kita masih senang dipecah belahkan. Sebab kalau sekarang saya tanya kamu, individu setiap seorang, kau apa kabar? Sehat? Saya kabar warisan. And then, kau apa kabar? Sehat? And then keluarga kau apa kabar? Kampung kau apa kabar? Daerah kau apa kabar? Negeri di Sabah kau apa kabar? Kalau kamu hanya tahu kelompok antara keluarga kamu saja, kamu dalam bahaya. Kalau kamu tahu, kamu punya security antara keselamatan kamu dan keluarga saja, kamu dalam bahaya. Di mana kamu sepatutnya, kita semua sepatutnya unite. Kamu tahu macam mana mau protect keluarga, diri, kampung, tanah, negeri kamu, Sabah. Sebab selagi kita tidak matang, selagi kita tidak coba berusaha untuk educate diri kita, selagi itu kita sentiasa kejar duit. Di mana duit itu material things saja. Duit hanya material things sebab kita masih bergantung sama survival, di mana kerajaan sediakan sistem untuk kita kejar-kejar. For the rest of our life kita jadi slavery for money. Sebab kita hilang survival spirit kita tidak mampu survive tanpa cari kerja, tanpa dapat career. Kita mampukah macam dulu untuk ada tanah sendiri, untuk tanam padi sendiri? Sebab dulu kita bebas untuk buat keputusan sebab mungkin kita masih ada survival spirit. Tapi bila survival spirit kita hilang, di mana tanah semakin hilang, sawah semakin hilang, tidak sudah orang tanam padi, kita bergantung sama survival, kerajaan punya simpati. Tapi kita akan mati kalau kita sentiasa bergantung sama kerajaan. Terutama musim COVID nih. Musim COVID, banyak orang yang kerja di city lari balik kampung. Yang di city tidak mampu bayar sewa sebab banyak kena buang kerja. Jadi mana orang kita yang dulu ada tanah tapi hilang sebab jual. Jangan jual tanah kamu. Sebab masalah bila kamu jual tanah kamu disebabkan kamu mau duit, tapi kamu tidak tahu macam mana ekonomi berfungsi, di mana duit kamu sentiasa senang habis sebab kamu hanya tahu guna duit, tapi tidak tahu circulation mata wang, di mana kita tidak mungkin akan survive kalau bergantung sama duit saja. Kalau kita hilang survival spirit kita,
cakap saja kita headhunter, tapi kita hilang survival spirit. Sebab kita bergantung sama mata wang duit, di mana British kenalkan kita mata wang duit. Kita kejar duit. Tapi kalau kita mau main sistem yang sudah diperkenalkan ini, kita mesti betul-betul main sistem. Justice. Kita mesti betul-betul tahu apa sistem United Nations yang main. Sebab kalau kita tidak tahu sistem, kita kena kasih budu-budu lah. Sampai bila-bila kita kena kejar duit. Sebab kita anggap duit untuk buat kita happy. Tapi sebenarnya bangsa tertindas, bangsa makin pupus, travel satu dunia pun tidak guna kalau bangsa kau tetap juga yang dianggap yang paling bodoh sebab kena tindas. Sebab kau tidak coba untuk membantu bangsa kau, anak kau, sedangkan kau mampu untuk travel seluruh dunia. Tapi apa yang kau buat? Apa yang kamu buat sama bangsa kamu? Kamu tidak sedih kah? Jadi kalau kita mau kejar sistem main duit, jangan lupa sistem Human Rights United Nations. Sebab terlampau banyak. Kalau kita buat research, kita kejar duit sekarang ekonomi setiap 10 tahun ekonomi akan jatuh. Adakah kita bersedia setiap kali recession, setiap kali mata uang jatuh? Adakah kita bersedia? Kita tahukah yang apa yang government buat? Ekonomi berlaku COVID-19. Kalau kita ikut sistem, dan kita akan terbuka minda kita. Kita akan sentiasa bersedia. Then we are creating untuk semua aktivis. Saya mau sebelum saya tamatkan malam ini bagian saya, pesan saya untuk semua aktivis. Then let us be the positive agent of change. Selagi kita tidak mampu, selagi orang kita masih kena abuse, selagi kita nampak orang bangsa kita makin distinct, makin pupus di sana. And then illegal immigrants lebih exceeding daripada orang kita, di mana kita tidak tahu sama ada bila masa saja nyawa kita terancam, kita tidak tahu. Dan ini masa dia untuk kita semua ambil tahu, bertanggung jawab. Dan future leader, siapa future leader kita? Kita kena create anak kamu. Semua masing-masing kena educate anak kamu. Belajar undang-undang. Jangan biar anak kamu kena tipu. Jangan biar anak kamu kena abuse. Biar kita dari kecil kita belajar human right. Dari kecil kita tahu apa hak orang kita, hak budak-budak kita pun kita kasih intelek awal-awal. Sebab kita terlalu bergantung sama entertainment technology, di mana kita sudah hilang fokus sama real things what is matters. Oke, Itu terima saja. kasih Thank you. Sis Elvira atas kesimpulan yang padat dan panjang. Terima kasih banyak-banyak. Oke, dan sekarang kita beralih kepada Brother Alan untuk menyimpulkan message yang telah disampaikan sebentar tadi, yang mana Brother Alan menyampaikan tentang nationalism, kepentingan tentang Sabahan untuk memiliki semangat nationalism untuk mendapatkan kuasa untuk mentadbir negara dan rakyatnya sendiri, iaitu macam di Sabah. Nationalism sangat-sangat diperlukan untuk menangkis campur tangan kuasa asing yang cuba memporak-porandakan kehidupan sosial, ekonomi dan politik Sabah. Dan kita faham kuasa asing yang dimaksudkan ialah kuasa yang bukan hasil daripada kuasa kerajaan tempatan. Jadi apa yang saya maksudkan di sini ialah campur tangan daripada luar adalah daripada kerajaan persekutuan, kerajaan Malaya. Jadi nationalism akan membentuk perisai untuk memberi message yang jelas kepada kerajaan agar menghormati kedaulatan kuasa politik. Dan saya mempersilakan Brother Alan untuk menyimpulkan message ini dengan lebih jelas lagi. Dipersilakan. Thank you, Moses. Saya tertarik dengan apa yang dikatakan dan ditunjukkan oleh Elvira tadi. Dia tunjukkan buku-buku, do research, educate yourself. So, dalam mencapai self-determination or independence ini, kebebasan, liberation, mencapai hasrat yang kita impikan ini, kita kena tengok dari mana kita datang. Sebelum 1881, sebelum British masuk kita
Semasa British apa macam. Semasa British yang kita tahu ialah kita ada stamp, kita ada duit shilling. Dan kita mulakan Assembly Dewan Undangan Negeri. Lepas itu Malaysia, pembentukan Malaysia. Nah, kita tiada stamp sudah, kita tiada shilling sudah. Macam mana nih? Nah, dan sekarang semakin kita kehilangan. Baru dalam Facebook saya tadi, karena saya mendengar itu ceramah TAA Tan Sri Risat Malanjum kemarin, dia cakap dalam itu enactment Mahkamah Anak Negeri, perkataan vogok tiada sudah dalam adat, hukuman adat, karena ada pihak luar yang sudah tukar kita punya adat, buka itu perkataan-perkataan kita, kan? So, okay. So, untuk mencapai itu aspirasi kita itu, we need to educate ourselves first. Education number one. How to educate ourselves, how to appreciate the polity of Sabah that we have. Kita mau hargai geografi, flora dan fauna, people and culture. Sayangilah tempat ini. Inilah tempat kita. Kedua, we must educate ourselves how to manage the state's resources efficiently and effectively. Read, review the state laws, policies, and recommend changes for the betterment of the state. Itu YB, kerja kamu bukan masuk kampung ping minum tapai, pitingu kawin, bukan. Kerja kamu buat polisi di Dewan Undangan Negeri, buat undang-undang, tengok itu land ordinance, apa yang perlu dipindah, tengok itu ordinance, interpretasi anak negeri, tengok itu enactment Mahkamah Anak Negeri, tengok itu ordinance Sabah Pax, di mana yang boleh diperbaiki. Oke? Bukan hari-hari tengok kawin, hari-hari tengok, boleh. Tapi itu bukan tugas pergi bagi jambatan, pergi bagi peruntukan. Itu bukan tugas YB, itu tugas pegawai daerah. Oke? Oke, satu lagi. We must educate ourselves to recognize the state's interest. Apakah kepentingan negara yang mesti dipertahankan? Tidak kira apa pati apa yang kamu ikut. Yang penting dalam otak mesti mau tahu apa itu state interest. Nomor satu, keselamatan negeri Sabah. Keselamatan kedaulatan. Kalau masih ada PTI, kita tidak selamat. Secure the border. Trump bilang, build the wall. Kan? To secure. Jangan ada masuk. Orang di Sabah mesti semua ada dokumen. Tiada Abu Sayyaf. Tidak mau. Kita tidak mau ada ekstremis radikal. Tidak mau. Kita tidak mau ada jihadis. Kita tidak mau ada mafia, kita tidak mau ada gangster. Kedua, state interest ialah economic development. Karena socio-economic development kita perlu ada uang. Banyak uang kita dipungut oleh KL. Cukai tahun lalu dipungut oleh lembaga hasil lebih daripada 4 billion. Yang masuk di Sabah ialah 2 billion. Kita kasih KL lebih banyak daripada yang kita dapat. Dan itu kelapa sawit, kita punya ladang besar-besar, tapi semua orang punya bank account semua di KL. Tiada yang pusing balik, tiada yang guna di Sabah. Oke, pekerja di orang asing. Oke, satu lagi. Yang terakhir. Atama cakap tadi, kita pernah merdeka selama 16 hari pada 31 Agustus 1963. We have the experience, but kita tidak guna pakai peluang itu. Oke, so kita kena persediakanlah. Macam saya cakap tadi, bagaimana bergerak dari poin A ke poin B.
and how to educate ourselves. Sebagai salah satu contoh tadi Moses ada cakap, saya lulusan sarjana dalam bidang international relation dan strategic studies. Ini baru saya dapat yang bulan 4 yang lalu. Saya belajar 1 tahun. Saya tidak kerja selama 1 tahun, saya pergi belajar selama 1 tahun. Ambil master. Pada umur senja ini. Kenapa? Karena saya nampak ancaman dari China mau rebut itu South China Sea. Saya nampak kepentingan Sabah, kita punya EEZ yang 200 nautical miles dari pesisir pantai, Labuan, kita punya pulau layang-layang, China mau ambil. Dan China punya interest, mau masuk, mau bagi kita kereta api ke Kudat. China mau bagi kita itu Papar Dam. China mau kasih kita Tanjung Aru Ecological Development. Tujuannya ialah apa? Supaya kita berhutang kepada China. Bila kita berhutang kepada China, China akan twist kita punya tangan. Pegang kita punya belapak. Dia minta apa? Dia mau minta Laut Cina Selatan. Dia mau ambil semua. Oke. So, itulah sebabnya I spend 60,000 ringgit of my own money, my own saving. Kalau saya pakai 60,000 ringgit untuk tanding, boleh menang sudah. Sekarang saya tidak duit, tidak boleh tanding lah. Tapi itulah kenapa saya belajar, karena saya nampak ada keperluan. So saya mengajak semua orang kita belajar. Atama sudah pergi New York, Moses dan Elvera di Australia, dia sedang belajar juga. So kita mengajak semua, marilah bersama-sama menuju ke puncak jaya. Sekian dan terima kasih. Oke, terima kasih kepada Alan. Terima kasih. Satu poin ya Moses, 1 poin saja. Oke, dipersilakan. Oke, saya ingin menambahkan sedikit konfirmasi kepada apa yang Alan nyatakan tadi. Apabila penjajahan baru di dalam era globalisasi ini mengawal melalui pendanaan seperti yang dia sebut tadi, Empangan Kaiduan dan semua projek-projek besar di negeri Sabah, duitnya dipinjam daripada China, berarti nanti China memiliki menakluki kedaulatan Sabah. Dan di dalam masa 2 tahun ini, saya juga ada membuat kajian. Kerajaan negeri Sabah sekarang sudah menjual semua harta natural resources, daripada tanah ke kayu balak, ke pasir di pulau, ke tanah dan semuanya. We have a government sekarang, government yang menjual kepada penjajah. Kita punya government sekarang adalah government yang menjual Sabah kepada orang luar. Dan the current state government, sikap begini adalah sesuatu yang sangat treacherous. Ini akan dia punya efek spiral akan sangat-sangat buruk. Karena setelah semua dijual keluar, habislah kita. Dan mereka ini yang mahu menjadi YB, bermain politik, mereka lah sebenarnya yang menjual aset kita melalui permainan politik hegemoni mereka. Ini dipanggil sistem kroni kapitalisme di dalam politik. Oke, yang saya sebut tadi 2 tahun pemerintahan kerajaan ini, data-data tidak boleh menipu. Pulau-pulau di Sempurna sudah dijual kepada pemilik China. Ya. Pasir-pasir di kepulauan-kepulauan kita sudah dibagi kontrak berpuluh-puluh tahun. Dan apabila sebuah kerajaan mengubah land code
dari asasnya 99 tahun saja kepada 999 tahun, berarti pembiaya kepada mana-mana projek di atas tanah, contohlah itu projek di tanah 10.000 ekar, ya, dan pembiayanya adalah China, berarti syarikat China itu akan memiliki tanah itu selama 999 tahun. Bilalah kau mau merdeka, bilalah kau mau sedar ini barang. Jadi kau mesti berhati-hati bila melihat permainan yang cukup indah. Hari-hari mau bagi geran tanah, hari-hari mau bagi rumah walet, hari-hari bilang ini, hari-hari bilang itu. Itu semua itu palsu. Itu semua adalah ilusi. Itu semua adalah mimpi yang ngeri. Kalau kau belum tahu, kau tunggu. Bila kau tahu, orang bilang, baru kau tahu. Sekian dari saya juga. Moses, tidak dengar. Oke, Pak. Sorry. Satu penyampaian maklumat yang jelas, yang sebenarnya menakutkan, tetapi mempunyai kebenaran. Dan ini bukan sesuatu yang boleh dipandang rendah, dipandang remeh. Kepada Anda yang di luar sana yang sedang mendengar, yang telah mengikuti perbincangan ini, dan Anda faham bahwa ada message yang penting di dalam perbincangan ini, bantu pihak kami untuk sebarkan agar kesedaran itu dapat disebarkan ke seluruh Sabah. Dan juga perbincangan ini bukan yang terakhir kerana akan ada perbincangan susulan yang akan membincangkan topik-topik tertentu. Jadi saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua ahli-ahli panelis kerana masa dan juga pengalaman anda telah membantu untuk memberikan input yang diperlukan oleh Sabahan untuk membuka minda, membuka mata, membuka hati dan jiwa untuk melihat sekeliling bahawa ada sesuatu yang perlu dilakukan. Iaitu melalui kesedaran ini, kita semua perlu bersatu dan memastikan kerajaan yang dibentuk adalah kerajaan yang benar-benar diwakili oleh wakil rakyat yang mau berjuang untuk rakyat dan bukan untuk sekadar seperti Brother Alan cakap, bukan sekadar untuk mau pergi orang kahwin, mau pergi ambil gambar, buat jambatan, tidak. Kita tidak mau kualiti pemimpin yang begitu. Kita mau pemimpin yang berfikir untuk menyelesaikan masalah Sabah, iaitu bagaimana untuk memastikan generasi muda mempunyai jaminan kehidupan dalam masa 5, 10, 20, 30 dan 50 tahun ke hadapan. Iaitu bagaimana mereka menstrukturkan ekonomi Sabah yang memberi manfaat kepada semua pihak. Jadi, kesedaran seperti ini yang penting dimiliki oleh semua Sabahan. Anda tidak berminat politik, tidak mengapa. Tetapi apabila ahli politik menindas Anda tidak mempunyai hak untuk mengutuk mereka sebab Anda memilih untuk berdiam. Jadi kami berharap bahwa Anda yang terbuka hati, tersedar bahwa politik tidak dapat dipisahkan daripada kehidupan seharian, sertailah diri Anda dalam apa-apa perkara. Pardon? Sorry. Jadi, pastikan diri Anda sentiasa peka terhadap perkembangan ini, perkembangan politik semasa, agar apa-apa yang berlaku mendapat kebenaran daripada Anda melalui suara Anda yang akan diberikan melalui undi, iaitu kuasa Anda kepada wakil rakyat untuk mewakili suara Anda untuk memastikan pentadbiran sosial, ekonomi dan politik di negara Sabah berjalan dengan lancar. Oleh itu, salam daripada saya, selamat malam dan daripada semua ahli-ahli panel. Terima kasih dan kita akan berjumpa lagi di lain hari. Terima kasih. Thank you. Bye. Konsigo.